ғажайып пен сиқырға сендіретін мереке қарсаңында әлем тұрғындары рекорд орнатып әлек. Мысалы, Ұлыбританиялық Сильвия Поуп шыршаға әлетін ойыншықтар жинап, коллекциясындағы бұйымдар санын 1800-ге жеткізген. Мен әдемілікті, мерекелік көңіл күйді жақсы көрем. Дүкен жәрменкелерден көзіме түскен ойыншықтарды алғым кеп тұрады. Немерелеріме де үйді мерекелік атмосфераға толтырған қатты ұнайды. Бірақ биыл рекорд орнатам деп еш ойламаппын. Ал германиялық Адам Уайттың коллекциясында 8000-ға жуық мерекелік әшекей бар. Рекордсмен осынша бұйымның ойда жоқта жиналғанын айтады. Бәрі мұна әшекейден басталды. Дүкеннен көрі сала ұнаттым да сатып алдым. Әдемілік үйіме енген сайын рахаттанам. Сөйтіп бірінен соң бірін ала беріп, ақыр аяқында Гиннес кітабынан бірақ шықты.